Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен. Студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Чӗрӗ микроорганизмсене ӗрчетеҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗнче ҫӗнӗ лаборатори хута кайрӗ. Юр тасатакансене те, больницӑна пыракансене те кансӗр. Тӗп хулара ветерансен госпиталӗ ҫывӑхӗнче лартса хӑварнӑ машинсене эвакуацилеҫҫӗ. Нихҫанхинчен чаплӑ ирттересшӗн ӳнере кӑмӑллакансене чӑваш музыкин фестивальне йыхравлаҫҫӗ. Пӗр ӗмӗр куҫ хупса илнӗ пек иртсе кайрӗ тет. Елчӗк районӗнчи Тихон Табаков ветеран паян 100 ҫул тултарчӗ. Росстат кӑтартӑвӗсемпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енри пӗтӗмӗшле тавар ҫаврӑнӑшӗнчен пӗр миллиард ытла тенкӗлӗх интернет урлӑ суту-илӳ тунӑ. Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсем хушшинче ку енӗпе пирӗн республика тӑваттӑмӗш вырӑнта. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Экономика министерствин кӑтартӑвӗпе пӗлтӗр регионта интернет-лавккасен шучӗ унчченхи ҫултипе танлаштарсан икӗ хут ӳснӗ. Республикӑра пурӑнакансем вӗсенче ытларах ача-пӑча таварӗ, кил-хуҫалӑхра усӑ курмалли кулленхи япаласем туянаҫҫӗ. Халӗ Чӑваш Енре 40 ытла интернет-лавкка ӗҫлет. Вӗсем тӗлӗшпе иртнӗ ҫул 110 ҫӑхав илнӗ. Ҫавӑн пекех ларура тавар туянакансен правине хӳтӗлес ӗҫӗн пӗлтӗрхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Роспотребнадзорӑн регионти управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 2019 ҫулта вӗсем патне 1600 ытла ыйту янӑ. Сӑмах май, ҫӑхавсен йышӗ ҫулран-ҫул ӳсет, ытларах халӑха суту-илӳ, апатлану тытӑмӗсен тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫӗ тивӗҫтермест. Пурӗ 1300 постановлени кӑларса 15 миллион тенкӗлӗх штрафланӑ. Тавар ҫаврӑнӑшӗнчен 10 тонна юр-вар пӑрахӑҫланӑ. Ҫавна май Олег Николаев ку тӗлӗшпе йӗркене ҫирӗплетмеллине каларӗ. Кӑҫалтан ҫӗршывра органикӑлла продукци пирки калакан саккун вӑя кӗнӗ. Хальлӗхе Раҫҫейре ӑна туса илесси анлах сарӑлман, лару-тӑру ҫитес ҫулсенче ахӑртнех улшӑнӗ. Таса, сывӑ, хими им-ҫамӗсӗр ӳстернӗ тыр-пул, пахча-ҫимӗҫ ыйтакан ҫултан-ҫул нумайланса пырать. Ҫакна шута илсе Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗ ҫӗнӗ лаборатори хута ячӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсем валли унта мӗн хатӗрлеме пуҫланине Екатерина Фомина тӗпчерӗ. Владимир Смирновпа Алексей Умнов микробиологсен халӗ яваплӑ тапхӑр. Тепӗр эрнерен вӗсен чӗрӗ организмсемпе пуян хутӑш илмелле. 500 литрлӑ икӗ пичкере хатӗрлеҫҫӗ ӑна. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Чӑваш Енри филиалӗн специалисчӗсене Приморский М-центр компанире тӑрӑшакан Геннадий Сергеев вӗрентсе кӑтартса пырать. Лаборатори валли мӗн кирли кунта йӑлтах пур. Ҫӗнӗлӗхе алла илес кӑмӑлӗ те пысӑк ӗҫтешсен, терӗ хӑна. Ҫӗре пулӑхлатас ыйтӑва тимлӗх уйӑрма вӑхӑт ҫитни куҫкӗрет. Хими препарачӗсем, удобренисем нумай усӑ курни пирки пирӗн ҫак чӗрӗ микроорганизмсем пӗтеҫҫӗ. Пӗтнӗ пирки вара ҫӗр пирӗн начарланса юлать. Ҫӗр начарланса юлнӑ пирки ӳсен-тӑран та пирӗн хавшак ӳсме пуҫлать. Ӳсен-тӑран хавшак ан ӳстер тесе, ан чирлетӗр, хурт-кӑпшанкӑсем вӗсене ан пӗтерччӗр тесе ҫак чӗрӗ микроорганизмсемне пирӗн ҫӗр ҫине памалла. Вӗсем аталанса, ӳссе, майланса кайччӑр. Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнче ҫакнашкал лаборатори тӑваттӑмӗш пулчӗ. Россельхозцентрӑн Тутарстан, Саратовпа Чулхула облаҫӗсенчи филиалсенче М-технологипе ӗҫлеҫҫӗ те ӗнтӗ. Чӑваш Енре те халӗ ун пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Тӗрлӗ микроорганизмлӑ удобрени усӑ курса Шупашкар районӗнче кӗркунне тулӑ акса хӑварнӑ. Пахча ҫимӗҫ калчине те халӗ ҫапла майпа ҫитӗнтерсе пӑхасшӑн. Хӗлле яланах ешӗл симӗс сухан ӳстеретпӗр. Вара ҫав ешӗл симӗс сухан ҫинче те, пахча ҫимӗҫ ҫинче ҫак мӗнсем, микроорганизмсем мӗнле ӗҫленине пӑхас тесе тӑватӑ хутчен пӗр йӑран ҫинче пахалӑхне тӗрӗслерӗмӗр. Тухӑҫ пысӑкрах, сухан ҫулҫисем те вӑрӑмрах, ешӗлрех ҫитӗнчӗҫ. Ҫавна май ҫӗнӗ йышши удобрени шанӑҫа тӳрре кӑларасси иккӗлентермест, теҫҫӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнче. Лабораторие хута яма унта тӗплӗн хатӗрленнӗ. Пӗлтӗр ятарласа Таиландри органика ҫӗр ӗҫӗн центрне вӗренме кайса килнӗ. Ҫакна ҫирӗплетекен сертификата тивӗҫнӗ. Семинара Японири специалистсем хутшӑннӑ. Сӑмах май, М-технологи авторӗ шӑпах ҫак ҫӗршыв ҫынни. Ҫитес вӑхӑтра пирӗн специалистсем пӗлӗве пуянлатма каллех ҫула тухӗҫ. 13 февральте Воронеж хулинче пысӑк совещани, Раҫҫей Федерацийӗнче пысӑк совещани пулса иртет. Унта эпир те каятпӑр. Унта килеҫҫӗ ҫак проблема ӗҫлекенсем Европӑран, Японирен килеҫҫӗ. Вот пире каласа параҫҫӗ хӑйсем мӗнле ӗҫлени пирки ӗнтӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн ҫав япаласене те хамӑр ял ӗҫченӗсене ларса паратпӑр. Ҫӗнӗлӗхсем пирки ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене нарӑс уйӑхӗн 18-мӗшӗнче каласа кӑтартӗҫ. Канашлӑва ял хуҫалӑх академинче ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Виктор Степанов. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫинче фашистсене Сталинградран хӑваласа янӑранпа 77 ҫул ҫитрӗ. Историри ҫак пысӑк пӗлтерӗшлӗ куна халалласа Ҫар мухтавӗн музейӗнче асӑну каҫӗ иртрӗ. Кунта вӑрҫӑ историйӗпе ҫыхӑннӑ чылай кӑсӑклӑ япала упранать. Вӑл шутра Сталинградра тӗп тӑвас тенӗ Фридрих Паулюс ҫар пуҫлӑхӗн адъютанчӗн шпаги те пур. Музей залӗсенче шкул ачисемшӗн вӑрҫӑ историйӗ уҫӑлать. Сталинградри ҫапӑҫусем 1942 ҫулхи ҫурла уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен пуҫласа 43-мӗш ҫулхи нарӑсӑн иккӗмӗшчен пынӑ. Вӑрҫӑри чи хаяр тытӑҫусем унта пулнине калаҫҫӗ ветерансем. Сталинград ҫине пӑрахнӑ чухлӗ бомба снаряд урӑх нихӑш хула та тӳсмен. Ҫавӑнпа та унти ҫӗнтерӳ Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫин шӑпине палӑртнӑ. Хаяр ҫапӑҫусене астӑвакан ветерансем вара халӗ те ҫитӗнекен ӑрупа тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ. 95 ҫулти Юрий Петров, сӑмахран, ачасене истори чӑнлӑхӗпе паллаштарасси хӑйӗн тивӗҫӗ тесе шутлать. Вӑрҫӑра вӑл разведчик-артиллерист пулнӑ. Пирӗн тӗллев ҫав ветерансен организацийӗсен ҫамрӑксене пӗлтерес пулать. Тӗрӗс мӗнле вӑрҫӑ иртсе пулнӑ, пирӗн паттӑрсем ҫинчен каласа парас пулать. Халь нумай ҫыракансем пур, хӑшӗсем калаҫҫӗ, что Америка вӑрҫӑна ҫӗнтерсе илнӗ тесе, даже он Освенцима Украина илнӗ теҫ. Ҫавӑнпа вара пирӗн пысӑк ӗҫ тумалла, ҫамрӑксем ҫавсене пӗлмелле, ҫав кам ҫӗнтернине. Ҫак ӗҫре пире ветерансем пулӑшаҫҫӗ. Турра тавтапуҫ, что халь пока пирӗн вӑрҫӑра пулнӑ ҫапӑҫнӑ ветерансем пур, и вӗсем каласа параҫҫӗ хӑйсем ҫинчен фронтра мӗнле ҫапӑҫнисене. Ҫитӗнекен ӑрушӑн чи пахи ҫакӑ. Шупашкарта хулари урамсене юртан тасатма кансӗрлекен техникӑна эвакуацилеҫҫӗ. Ҫапла ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 160 машин ятарлӑ вырӑнсене ӑсатнӑ. Гараж хуҫалӑхӗн дирекцийӗпе патшалӑх автоинспекцийӗ йӗркеленӗ черетлӗ рейда пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Рейд Мускав проспектӗнчи вӑрҫӑ ветеранӗсен госпиталӗ умӗнче иртрӗ. Кунта машинсене лартма юраманни ҫинчен пӗлтерекен паллӑна чӳк уйӑхӗнчех вырнаҫтарнӑ. Ҫав-ҫавах сиплев учрежденине килекенсем час-часах юраман вырӑнта хӑйсен тимӗр утне лартса хӑвараҫҫӗ. Пӗтӗмпе пӗр сехетре виҫӗ машин эвакуацилерӗҫ. Техникӑна Эгер бульварӗнчи ятарлӑ лаптӑка ӑсатрӗҫ. Водительсем больница ҫывӑхӗнчи ҫул-йӗр палли пирки пӗлеҫҫӗ. Анчах та машина ирӗксӗр лартса хӑварнине калаҫҫӗ. Килтӗм халь районтан. Шупашкарне пӗлмест, ӑҫта мӗнле лартмаллине. Лартса хӑвартӑм, тухнӑ ҫӗре машин ҫуккӑ. Машина илсе кайнӑ манне штрафплощадкӑна. Штрафплощадкӑран кайса илсе килмелле пулчӗ укҫа тӳлесе. Ахаль эпир килтӗмӗр кунта, леченине ҫӳретпӗр. Кашни кун килес пек лечение. Ӑҫта лартмалла машине? Ма туса памасть услови? Машине штрафплощадкӑна кайса илсе килмелле пулчӗ Хеверскина. Ну, 4000 тӳлерӗм за эвакуаци та и знак сентябрь 2000 еннелле. Вот ҫук, ма вот халь чирлӗ ҫынсене ӑҫта лартмалла? Услови туса памасть. А чирлисем пурте нумайӑн. Ятарлӑ паллӑна ҫакӑнта вырнаҫтарни ӑнсӑртран мар. Лартса хӑварнӑ машинсем коммуналлӑ хуҫалӑх техникине ӗҫлеме чӑрмантараҫҫӗ. Юр убирать тӑвакан машинӑсене кунта чӑрмавлӑ. Мӗншӗн тесен ку урамӗ кала та хӑй те хӗсӗктерех. Ҫавӑнпа ларнӑ хӗллехи вӑхӑта запрещающий знаксем, чтобы пире ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе юра пуҫтарса илме. А ҫынсем ӑна пӑхмасӑрах машинӑсене хӑйсене пӑрахса хӑвараҫ. Больница умӗнче чӑнах та вырӑн сахал. Ҫак лаптӑкра парковка йӗркелени лару-тӑрӑва ырӑ енне улӑштармалла. Кашнин машина пур. Больницана килетпӗр ҫакӑнта. Ӑҫта лартмалла? Вот неужели ҫак вырӑнта пӗр вунӑ машина или что кала кӗрсе лармаллах. Вырӑн тума ҫук-ши? Ман, конечно, машина ҫук. Ак инвалид килчӗ ури ҫук унӑн, афганец. Вӑл ӑҫта кайса лартӑр? Вӑл вольный лартма пултарать, чӑнах та вольный урама. Но кунта вот ниҫта лартаймастӑн. Лере кайса лар, пӑхсем патне. Унта тоже. Только свои ҫырса хунӑ унта мӗн. Ӗҫлекенсем валли кӑна. Вот ак ҫакӑнта, неужели ак ҫакӑнта топчӑмак, ну, 5 метр илсен касса ҫӗрне кунтан ак ҫакӑнта и пӗр вунӑ машина ҫаплак. Кӗрсе лартӑр сӑмсапа и чтоб тухса кайтӑр. Шупашкарта гараж хуҫалӑхӗн дирекцийӗпе патшалӑх автоинспекцийӗ малашне те ҫакӑн пек рейдсем ирттерӗҫ. Машин хуҫисен вара йӗрке пӑснӑшӑн 1500 тенкӗ штраф, ҫавӑн пекех техникӑна эвакуаторпа куҫарса кайнӑшӑн тата штраф лаптӑкра тытнӑшӑн тӳлемелле пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев. Епле пралук лешӗнче мӗнле пурӑнаҫҫӗ, ӗҫлеҫҫӗ тата пушӑ вӑхӑта еплерех ирттереҫҫӗ. Куславккари юсанмалли пиллӗкмӗш колонире пурнӑҫ майӗсемпе Чӑваш Енри тата Тутарстанри ҫын прависене хӳтӗлекен уполномоченнӑйсем кӳршӗ регионтанах килнӗ тухтӑрсен пӗрлешӗвӗн президенчӗпе Обществӑлла палата хастарӗ паллашрӗҫ. Ҫавӑн пекех кунти хӗрарӑмсемпе тӗл пулчӗҫ, вӗсен ыйтӑвӗсене хуравларӗҫ. Тӗрӗслекенсем чи малтанах айӑпланакансем ӗҫлекен цехсене ҫитрӗҫ. Кунта хӗрарӑмсем икӗ сменӑпа тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗрлӗ ведомствӑра ӗҫлекенсем валли тумтир ҫӗлеҫҫӗ. Паянхи куна Куславккари колонире 630 яхӑн хӗрарӑм. Вӗсенчен 160 ытларахӑшӗ Тутар Республикинчен. Ҫакна шута илсех кунти ӗҫпе кану йӗркине хак пама кӳршӗ регионтан та килнӗ. Хӗрарӑмсем пушӑ вӑхӑтне еплерех ирттернипе те кӑсӑкланчӗҫ вӗсем. Пуш вӑхӑтра вӗсем гимнастикӑпа заниматься тӑваҫҫӗ, кружковая работа пур вӗсен. Тата спортивный мероприятисем пур вӗсен. Тата пушӑ вӑхӑтра видеостуди студире вӗсем хӑйсен валли видео ӳкереҫҫӗ. Вара ҫав видеороликсем учрежденинче кӑтартатпӑр. Кулленхи йӗркене пӑсмасӑр хӑйсене лайӑх енчен кӑна кӑтартнисем валли кунта уйрӑм ҫуртра секцисем йӗркеленӗ. Унта паянхи куна 60 ытла хӗрарӑм пурӑнать. Темиҫе ҫын вырнаҫмалӑх пӳлӗмсенче хӑтлӑ та ҫутӑ, таса тирпейлӗ. Ӗҫлетпӗр фабрикӑра, техничка пулса ӗҫлетпӗр. Условисем аван, комнатӑра питӗ аван. Пушӑ вӑхӑтра эп юратап ӳкерме, кӗнеке вулап, шашка выляма ҫӳреп вӑхӑт пулсан ҫавӑн пек вӑхӑт ирттеретпӗр. Хӗрарӑмсене пӗр евӗрлӗ иртекен колонири кун-ҫулне кӑшт та пулин ӑшӑ туйӑмпа савӑнӑҫ кӳрес тесе тӗрӗслекенсем Тутар Республикинчи паллӑ юрӑҫа илсе килнӗ. Вӑл кӑтартнӑ пӗчӗк концерт хыҫҫӑн хӑнасем сӑмах илчӗҫ. Каярах тӗрӗс ҫулран пӑрӑннисем хӑйсене хумхантаракан ыйтусене специалистсене уйрӑмшарӑн пама пултарчӗҫ. Ытларах ирӗке маларах тухассипе, айӑплав вӑхӑчӗ вӗҫленсен пурнӑҫри вырӑнне тупассипе кӑсӑкланчӗҫ хӗрарӑмсем. Ҫавӑн пекех уполномоченнӑйсем айӑпланакансен прависене хӳтӗлекен саккун йӗркисене ӑнлантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вадим Владимиров. Чӑваш музыкин фестивалӗнче кӑҫал мӗн кӑсӑкли пулать? Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Ҫавӑн пекех халӗ те ҫӑматӑ йӑвалакан 100 ҫулти ветеран патӗнче хӑнара пулса курӑпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Чебоксары, встречай каменную сказку! Самоцветы, украшения и минералы! Этому городу нужен новый герой. Хавейл F7. Новый герой в городе. Хавейл, веди игру, меняй правила. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Платите только половину в корпорации «Центр». Например, берите узкую, но вместительную стиральную машину Hotpoint Ariston за 8 995. Остальное в рассрочку. Технику доставим бесплатно. За здоровьем приезжайте в санаторий Салампи. Отдыхайте с пользой, кушайте с аппетитом, лечитесь с удовольствием. Пенсионерам и детям скидки. Звоните 73 73 43. Когда за плечами большой опыт, мы готовы предложить лучшее. У самого берега Волги создается новый жилой комплекс «Волга-Сити». С 5 по 9 февраля в Чебоксарах выставка-продажа «Росмех». Покупай с выгодой. Мутон от 6 тысяч, норка от 29 тысяч рублей. ТЦ «Мегамол», второй этаж. Внимание! Мы прерываем. Наше вещание для экстренного выпуска новостей. Рыба Камчатки в нашем городе. Успейте купить морские деликатесы натурального копчения. Ждем вас в МТВ-центре, проспект Яковлева, 4Б, 5 этаж, с 4 по 8 февраля. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 кВт в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксары, Гузовского, 14, телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Закажи фотокнигу через интернет anteyservice.ru. Доставка по всей России. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш музыкин фестивалӗ ҫывхарнӑ май оперӑпа балет театрӗ пресс-конференци ирттерчӗ. Кӑҫал ӑна тӑван автономи йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халаллаҫҫӗ. Ҫавӑнпа йӗркелӳҫӗсем 9-мӗш фестивале анлӑ уява ҫавӑрасшӑн. Хальхинче куракансене нумай ҫӗнӗлӗх савӑнтарӗ. Чӑваш музыкин фестивалӗ кӑҫал нарӑсӑн 27-мӗшӗнче пысӑк гала-концертпа пуҫланӗ. Антон Якшимбаев ҫамрӑк композитор ятарласа ҫырнӑ «Тӑван эрешсем» симфони хайлавӗпе уҫӑлӗ. Театрӑн пуҫлӑхӗ каласа панӑ тӑрӑх, унта ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче ӗҫлесе пурӑнакан ентеш артистсене те йыхравланӑ. Мускавран пӗтӗм тӗнчери конкурссен лауреачӗ Ирина Михайлова, Екатеринбургран унти оперӑпа балет театрӗн солисчӗ Наталья Макеева, Саратовран Атӑлҫи пӗрлешӗвӗн юрӑҫи Эльвира Никитина килмелле. Шупашкартисенчен Владимир Петров саксофонист. Августа Уляндина чӑваш халӑх юрӑҫипе унӑн Ярды этно-фольк ушкӑнӗ пулӗ. Кашни хутшӑнаканӑн пӗрер юр та пулин чӑвашла юрламалла. Паллах, вӑл малтан ун пекех пулман пирӗн вӑл. Кӑҫалхи ҫул пирӗн тӗрлӗ регионтан килеҫҫӗ. Ҫак фестиваль валли ятарласа эпир ҫӗнӗ костюмсем ӗҫлетпӗр солистсем валли. Кӑҫал палӑртса хунӑ эпир хор валли те, ыттисем валли те, паллах, ҫӗнӗ костюмсем ӗҫлетпӗр, чӑвашла чӑваш костюмӗсем ӗҫлетпӗр. Нарӑс уйӑхӗн 28-мӗшӗнче сцена ҫине Григорий Хирбюн «Нарспи» опери тухӗ. Спектакльте икӗ хӑна. Нумай пулмасть хамӑр патрах ӗҫленӗ. Халӗ Александров ячӗллӗ ансамбль солисчӗсем Константин Москалевпа Сергей Кузнецов пулӗҫ. Программӑра ҫавӑн пекех «Сарпике» балетпа «Шывармань» опера, Дмитрий Семкинӑн концерчӗ. Пресс-конференцире фестиваль йӗркелӳҫисем Чӑваш Ен ҫӳллӗ шайри классикӑлла музыка хайлавӗсен ҫӗршывӗ те иккенне асра тытмалла тесе палӑртрӗҫ. Оперӑпа балет театрӗн ҫавра ҫулӗ ҫывхарнӑ май вӑл кураканшӑн пур енлӗн илӗртӳллӗ пулса ҫитессе шантарчӗ Валерий Клементьев. Кӑҫалхи ҫул пирӗн калас пулать, театр 60 ҫул тултарать. Ҫавӑнпа та, паллах, халӑх валли тӗрлӗ ҫӗм пек ӗнтӗ илемлӗхсем хатӗрлетпӗр. Ҫак хушӑра калас килет ӗнтӗ, театр умӗнче тӗп вырӑнта, кӗмелли вырӑнта питӗ пысӑккӑн фасад ҫине Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ тесе пысӑк буквӑсемпе ҫыратпӑр. Вӑл пирӗн вырӑсла ҫырни пур, анчах та чӑвашла паянхи куна ҫук. Вӑл ҫитес вӑхӑтра пулать ҫак фестиваль валли хатӗрлетпӗр эпир ӑна. Кӑҫал фестиваль пӗрремӗш хут республикӑри ытти хуласене те ҫитӗ. Кунти артистсемпе йыхравланӑ юрӑҫсем концертсемпе Ҫӗнӗ Шупашкара, Етӗрнене тата Канаша ҫитӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Ирина Ромадова, Игорь Ульянов. Елчӗк районӗнчи Тихон Табаков паян 100 ҫулне паллӑ тӑвать. Энтепере пурӑнакан пӗртен-пӗр вӑрҫӑ ветеранне Раҫҫей Президенчӗн саламӗпе тата Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалланӑ медальпе чыслаҫҫӗ. Фронтра паттӑрлӑх кӑтартнипе пӗрлех Тихон Григорьевич кулленхи пурнӑҫра та тӗслӗх пулма тивӗҫ. Вӑл сакӑр ача ашшӗ, пенсие тухсан та чылай хушӑ тӑван колхозра тӑрӑшнӑ. Халӗ те ахаль лармасть. Сӗртӗнче рай ухӑль. Пурна пӗлекен ҫынсем пулассӑн. Пурна пӗлменнисем пулассӑн, вот ҫемье пуль. Хӑй ӗмӗрӗнче хура-шурне сахал мар курнӑ Тихӑн тете. Апла пулин те пурнӑҫри йывӑрлӑхсене парӑнман. Ялан малашлӑх ҫинчен шутланӑ. 100 ҫул сисӗнмесӗр иртсе кайрӗ, тет ветеран. Ҫавах та ачалӑхри выҫлӑх, ял халӑхӗ колхоза пӗрлешсе ырми-канми ӗҫлени паянхи кун та куҫ умӗнче. Хаяр вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫулхине вӑл хуҫалӑхра лаша пӑхнӑ. Улатӑр ҫывӑхне окоп чавма кайнӑ. Тихон Григорьевич фронта тухса кайичченех авланса икӗ ачаллӑ пулнӑ. Вӑрҫӑра минометчик пулса тӑшмана хӑваланӑ. Воронеж патӗнчи пӗр хӗрӳ ҫапӑҫӑра тӑнне ҫухатнӑ хыҫҫӑн ӑна Хусана танкистсене хатӗрлекен аслӑ шкула ӗҫлеме куҫарнӑ. Ҫавӑнта ҫӗнтерӳ хыпарӗ ҫитнӗ. Ҫакӑ пирӗн икӗ ача ун чухне вӑрҫӑ хыҫҫӑн. Ача куҫ ҫеҫ. Кунта тет. Ман куҫас килмест, киле килес килет. Ҫемьесем кунта яллас-ха. Ну, ахаль пулсан та каймастӑп кунта. Ман киле пӑрахас килмест. Вот вара все таврӑнма аван, лайӑх. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн ялти пурнӑҫа чӗртмелле пулнӑ, колхоза лаша пӑхмах вырнаҫнӑ. Икӗ ҫуллӑха укҫа ӗҫлесе илме тесе Казахстана вербовкӑна кайса килнӗ хыҫҫӑн мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Тихон тете хуҫалӑхра вӑй хунӑ. Пенси ҫулне ҫитсен те пӗр хушӑ ӗҫне пӑрахман. Паянхи кун та унӑн картишӗнче сурӑхпа чӑх чылай. Владимир ывӑлӗ Шупашкартан яла куҫса килнӗренпе самай пулӑшу. Ватлӑх пусса пынине пытармасть Тихон Григорьевич. Анчах ахаль ларма пултараймасть. Ал вӑйӗ пур чухне ҫӑматӑ йӑвалать. Ку ӗҫе вӑл ачаранпах хӑнӑхнӑ. Пӗр вӗреннӗ ӗнтӗ. Хӗллене кӗтнӗ, халӗ ҫула та. Халӗ нуши ҫук тӑрӑх та. Вӑл ӗҫленине курсан ахаль лараймастӑн. Обязательно ӗҫлеме лекет, ӗҫлес килмесен те. Ӑна куран та, ну, конечно, кӑшатӑ пусма юратмасть. Мӗнле пулсан чухласа ларап, лучше йывӑҫ татӑк илеп те, йывӑҫпа юратап ӗҫлеме. И атте ҫине пӑхан та, вӑл ӗҫлет, значит, ахаль лараймастӑн. Пушӑ вӑхӑтра кӗвӗ калама кӑмӑллать Тихон тете. Пурнӑҫӗнчи мӗнпур ӑсталӑхне ӑна ашшӗ вӗрентсе хӑварнӑ. Турра ӗненесси те унтанах пырать. Табаковсем ялта чиркӳ тунӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Нумай пулмасть Тихон тете унта чан ҫапма та ҫӳренӗ. Ӗненӳ пурнӑҫри йывӑрлӑхсене чӑтса ирттерме хӑват хушать тет. Тихон Григорьевич пилӗк ывӑлпа виҫӗ хӗр ура ҫине тӑратнӑ. Тӑлӑха юлнӑ аппӑшӗн хӗрне те хӑй ачи пек пӑхса ҫитӗнтернӗ. Вӗсене паянхи кун та май ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Час-час килейместӗп те, ну килсенте ыйтса пӗлет, мӗнле пурӑнатӑр, ачасем мӗнле, выльӑхсем мӗскер тесе халь те ҫапла ыйтса пӗлет, веҫ канаш парать, ҫавӑн пек тӑвӑр, ҫапла тӑвӑр. Пилӗк сыпӑкри 80-на яхӑн тӑванне пӗрлештерсе тӑрать Тихон тете. Вӗсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхне саланнӑ. Чылайӑшӗ Тихон Григорьевича 100 ҫул тултарнӑ ятпа уяв кӗрекине пуҫтарӑнать. Шӑматкун вара ветерана клубра ял-йышпа пӗрле пухӑнса саламлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Степанов. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Тата ытларах хыпар пирӗн сайтра. Эпӗ вара сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.